Dalan, kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Ti kinapintas ti babae nga awan nakam na, mayarig iti balitok asingsing iti subsob ti baboy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Oy, gani. Amok asi ka tinang ipag na itinwang na ije ka maisak. Nadadal dagiti mais ko. Binaddakan tinwang mo. Ne, para istong. Di kag pabasol Awan ebidensya mi tinitang ibagbagam. At damat panunot ko. Apay kumangay nga ipagnak iti kamaisam tinwang ko. Asino kumapay nga iti mangipag na itinwang na ijay. Katsikalaang matikarubak. Gaputasak ti karobam, bisakon ti pabasulam. Adumat ti mapanagpaspastor itinwang da ije asidig tinagmulami ti maisa. Makitak laang no asino tinang ipag na itinwang na ijay. Uburek. Makamu ka pare. Basta san asyak tinang ipag na itinwang iti kamaisam. Awan lang amin ebidensya ket nanang. Amok ani gani ti akin aramid iti dayjay. Ay, pagkunaamot nga iso. Ken apay kaday akanayon mo apagpupudutan ni ganay akaaruba tayo. Awan matdakas ngar aramidan na. Masurunak nga rod ken kuana nanang. Apay nga taatunggal agmula kami iti pagay. Wano orayan niya aklas iti mula. Ket napimpintas nga adayo ti apit na ngam iti siyak. Nalaglagan siguro ti ima na nga agmula Ken amangan no nadamdam ag tidagana ngam iti sika. Sanak mat nga agkurkurang iti abuno kadag iti mulak. Ngam apay nga anak iditlat ti bunga dagiti mulak. Ay talaga akasta anak ko. Ginasatan ti panagmula. Ay, kanayon lakit din anigani tinagasgasat. E dinto ta siyak. Pulos nga awan gasat ko. Kaano na kadi asong batan, Pamela? Sigurado ka kaditi marikrik nam kanyak, gani? Agdua-dua ka kadi kanyak. Adumat nga min di tati napipintas, kan napupudaw a babae. Mas daawak lang, no apay asyak tinagustuhan. Saan mataki na pintas ken kinapudaw ti pangibasbasarak iti babae nga ayatek? No di kat ti kinasaya ti panagpuspuso na. Saan kan to nga tangag babawi iti udi na? Anya ko mga iti pagbabawyak. Amangan no katawan da ka lang dagiti amam mo. Siyempre, nagwapo ka. Idinto ati kaayan-ayat mo kat saan ang napintas. Nangisit pa'y. Nagkuna ngamin asaan ka na pintas aya. Basta, saan tangag bagay? Saan mo kumamot nga ibaga ti kasta? Ay ayaten ka, Pamela. Ket ikarik. Si kalaeng ti ayatek iti tong palbiag ko. Iso apangasim ko ma. Sungbatan nak kuman. Sa dino tinagkapwam. Nagkapuak iti ayan ni Pamela, nanang. Nabayagan nga agar-aram ka kunkwana ngam di nakansamot kayat. Wen nga rod, nanang. Ang gamitay laeng, sinungbatan na kon. Ay, naimbag ta sinungbatan na kan. Ayabam tuman nga rod dito'y balay, tapno makapasyar. Kan tapno makapagamam mo kami mo't sayaat. Sige, nanang. Awisak to dito'y balay. Agluto akto, tapno dito yan balay amangal daw. Sige, nanang. Kayat ni nanang nga umay kagpasyar iti balay. Ha? Apay ka no? Kayat na makapagamam mo kayo anasayaan. Kababain samat. Kaya't nakngatan ni nanang mo aparagan ka. Amangan no saan mat. Saan ngagpilpili ni nanang iti agbalin amanugang na. Kaya't nalaeng ang makapagamam mo kayo anasayaan. Mabainak samat. Awan ti rumbang apagbainam. Nasingpat ni nanang ko. Sige nga rod Sikati makaam mo. Wen, saan ka ngagbutbutang kay ni nanang ko?
Lumabas kami pa para istong. Eh, asino day takadwa mababae? Ison ni Pamela, kaayan ayat ko. Anya? Pamela, isugam ni istong, karubak. Naimbag nga aldaw mo, Manong. Lumabas kami, pay. Sige pare, lapsanda ka pa eh. Sige lang, pare. Awan lati na imbag nga aldaw ko. Nukas kan kati makita. Lumabas kayo laeng. Darasan nyo kit di. Tamangan numariing tay maturog nga asok. Kat kamatan na kayo. Unay matanti itsura dya kaayan ayat ni gani. Ha? Adan kaayan ayat na. Katwan. Nagngisit mat. Ah, Apalak ti kinagwapo ni gani. Angam, kasjay lang matgayam ti agbalin na kaayan ayat na. no kasta talaga nga adda apal mo iti kaarubam aniganay. Saan laang at tinapintas amulan na ti apalam kan kuana? Ngamita, saan ako nga umapal kan kwa na? Tanagalas mo tay nagbalin na kaayan ayat na. Ay, anya nagalas nga ibagbagam at. Kinayat nga rod ni ganay, no nagalas. Siputan yu alumabas damanin. Tap numapanak na kanyaw, apod no ti ibagbagak, nanang. Agpakada ko, Nana. Agyaman ak iti kinaanos yun ang sangaili kanyak. Umay kantumanen agpasyarwan. Wen, Nana. Siyak tumati agluto iti pangaldawan tayo. Siguro, nalaing ka nga agluto. Saan mat, Nana? Kayat ko lang amaramanan nyo matilutok. Ala nga rod, si kanto mo ti agluto inton sumaruno nga umay ka agpasyar. Wanya, Pamela. Nakapagpakada kan kininanang. Umay kan tay tulod ka ni Jibalayo. Uray saanan. Kabailak mati agawid na siya. Sana mabalin. Nasken nga itulod ka. Anya, nanang. Nakita yo, ti kaayan ayat ni gani. Ay, saan mat analaad? Nangisit laang mat. Anya saan? Siyak man ti mapan agbirok iti agbalin a kaayan ayat ko anapintas. Tapno makita yo ti itsura ti napintas, nanang. Ay, an-anwam nga'y tinapintas. No sadot tumot laang. Pakaidayawan ti napintas a babae, nanang. Ay, jak kayat amang yawid ka iti babae asadot istong. Saan kumalaang apintas ti pagibasaram nga agpili iti babae. Ito lang ang makita na nga agayat kan kanya. Isu ti kunada a love at first sight, ading. Kasta, Ay, sa dino ka ti pagawi daw. ijay barangay Pimilapil, manong. Nukasta, iti lang kaabay ti barangay may. Mabalin ka di nga itulog kay Jibalayaw. Tapno amok to ti pangpasyarakan ka. Mabalin mat, manong. Kay kayat kon tapno addamang bitbit kadagiti awit ko. Ay, sige ading. Siyak ti mang bitbit kadagiti awit mo. Diyak kumakayat ti agpalengke. Ngam kapilitan. Gapot aggurigor ni nanang. Ay naggap-gapwam si Kaistong. Narabyan kamot anagawid. Addan na sa pulak a babaeng armak, nanang. Asinaw? Ni Lyra. Taga kabangibang a baryo. Sa dino nga'y tinakaamamwam. Nakaluganak itay iti tricycle, nanang. Ay, amwam pa'y mat anasaya at sakbay nga agaram ka. Uy, nanang. Naamam mo kung dagiti dadakkel na. Intulod ko ngamin ijabalay da. Tapno amok to, tipang pasyarakan kwa na. Idadaras ka pa'y tagburas iti bunga dagiti mula ka pariya. Kas lagtudo mateng. Nasken amaburas dagito eh. Tadakan umay abagyo kat. Narigatan, numabagyo dagito eh. Sapay nagpipintas da.
Anda ka matgayam ditang agburburas ka dagiti bunga ti mulam. Uy pare, anda ngamin pa umay abagyo kay. Nagpipintas man ang tibunga dagiti mulam apalakan ka. Gaputa nagpipintas tibunga dagiti mulam. Ang nadismayakan ka. Idi makita ti itsura ti kayan ayat mo. Anya ka din daytang ibagbagan pare. Ay, syakpay ti masikuran no makitkitak alumabas ti kayan ayat mo iti balay. Di kalaki din nakasapol mat iti napimpintas basay. Saan ko na problema na masikuran ka pare? Gaputa para kanyak. Napintas ni Pamela. Ay, dadaal santa matang pare. Sikat ti dadaal ti utak na pare. Apay apakibiyangam ti itsura ti kayan ayat ko. Agbiro ka mat iti kayan ayat mo Tapno saan at ti kayan ayat ko ti makitkitam. Talagang agsapulak pare. Kat ipakitak to kun kat itsura ti napintas a babae. Nagwapo ka? Ngam, saan mo nga mo ti agpili? Itatasinong bata na kun Lyra. Kaya't ka nga ipasyari di balay may. Anya ko mati aramida kiti balayo. Iyam mo ka kaninanang ko. Nasingpat ka di matlaang ti inam? Diya kaya tagpasyar iti balayo. No pakialamera mat ti inam. Amangan no nagado amadilaw na kanyak. Anya kumangay ti dilawon na kan ka. Kat nakapimpintas ka. Adda nga mindag iti babakat analaing nga agdilaw. Awan to ti dilawon ni nanang kan ka. No saan at ikinapintas mo? Alang rod, umayak agpasyar iti balayo. Naimbagmag ta nasabat da ka dito'y dalan gani. Kadwak to'y napintas ak ayan ayat ko. Isu ni Lyra. Lyra. Isu ni gani. Kaaroba mi. Adagayam guwapo akaarobam. Hello, manong gani. Hi. Pare. Nasayat met. Ta nakasapol kan iti kayan ayat mo. Wain. Kat kastoy iti agpili iti agbalin ak ayan ayat. Saan tang agpada iti type istong. No sika ket kayat mo tikas kini Lyra. Siyak met. Kayat ko tikas kini Pamela. Sige, lapsan kayo pay. Anya ti kayat na asawan? Saan na at type ti beauty? Saan mo na panunutan tinaibagana? Umapal laeng. Gaputalaad tinobyana. Anya ti makunayo iti kayan ayat ko, nanang. Nagpintasan ka ni. Juan, napintas nga agpaiso. Ang anwam ngay dayjay. Di kolor amin ako ko ti imah kan saka na. Kan uray ti buok na. Hay, jakpay kat mauawatan no anya ti kolor na. Mapagtrabahom nga ron iti talon dayjay. Ay na, nanang. Kaayan ayat ti sapsapulag. Saan at trabahador? Kasano no isonto ti maasawam. Di pa'y makainnaw. No nasayaat ko maababae, iso ko matinaginaw itay nalpas tayo anangan. Angam saan mat, tabuy-buyaan naklaang nga agin innaw. Ni nanang mat. Apay-apaginawon yung ay kat bisita nga raw. Teko namkit day. Talaga asadot day ja babae. Anda ka mat Pamela. Pasensya ka no saan ka maasikaso. Agrubrubuatak amin ama panagburas iti mais. Naibagak mat kan ka, saan ka di? Sana bale, tadamat ni nanang amabati dito'y balay. Iso nga rin ngay mayak. Tapno tulungan ka nga agburas. Ha? Ay, sana. Mabannog ka lang. Kaya't ka nga rin atulungan. Sumagmamanulangan abulan kat agkasartan. Iso bayan nakatulungan ka. Nang runa kat si kamin ti aggastos iti kasartan. O sige nga rod, sikat makam mo. Umay ka nga rod, tapno damat kat katungtong ko. Kabayatan ti panagburas ko.
day na imatangak. At dagayam sa bali a kaayan-ayat ni Lyra. Saan la ang gayam asyak ti kaayan-ayat na? Napintas nga agpaiso. Ay na, lalaki rumat gayam. Diyak kayatan day babae. Pag ano ngay tikas kan kwa na? Ang mga nuliputan na to. Ito nagasawa kami. Punutin ako na ni Nanang. Sadot day Alayra. Ay na, kaasi aktulaang. No day Alayra ti maasawa ko. Ni ganyan mo ti makita nga agburburas iti mais. At damat kadwana. Asino nga tati kadwana nga agburburas. Umasidagak man kit day. Paray. At damat gayam kadwam nga agburburas. Oh, pare. Imay tinulungan ni Pamela. Imbag man. Tagayan ayat kayo pailaan. Ngam tultulungan na kan iti trabaho. Dandani kami nagkasar, pare. Talulangin na bulan ti palabsan katagkasar kami. Imbag kapay pare. Papay, pare. Da kayo nga iti kayan-ayat mo. Kaano mo ti panagkasaryo? Diyak kayatan ni Lyra pare. Napintas nga agpaiso. Ang sadot mat. Sakit lalakero pay. Anya? Nakita kong ti husto akababalin na pare. Awan manat nakam day a babae. Kaasi aktulaang nukas kan kwa na ti maasawak. Awan serbi iti kinapintas ti maysa a babae no awan met manaknakam na. Di tay agibasar iti akinruar alanga. No diket ti kinasayaat a panagpuspuso. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Anay tampok ditoy drama tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.